baby. No use small pikin, no look am say because say I dey maintain myself, I dey build myself, I dey suffer, dey comport myself. Say because say I get small body, say no level. Level dey o. Oga, level dey. I dey tell you for free, level dey o. I no get forgiveness o. I no get friend o. I be one man squad o. Level dey o. I just dey talk my own for the whole world, make dem dey hear me o. Level just dey o. Make una no find who no find una o. No find who no find you o. No find who no find you. So this girl, as far as I don see the picture wey I don see her page, I don see am say na saga girl. So make I just leave am. Make maybe na the saga I take dey chop. Make I leave you. Make you dey use your saga dey chop. I don reply you. Think your things. If I see my video for your platform again, you talk anything firm again, wetin I go come tell you? I go come bring people wey don fuck you for this abroad. I go bring them come out. People wey don fuck you, I go let you know say I dey smoke SM well. Well, I go bring all people wey don bug you for this abroad. I go bring all of them. Oh, one boy. Abi you no know say SM babes dey there dey? You no know say we get babes? Ogun Ogboa. If you try am again, if you try am again, wa degbe try, una mo picture me la, na degbe try. If pronounce, e TikTok na be pronounce, iwe ni agbo e. E TikTok na be pronounce, ya gbo, ya be gbo, ya be agbo, ni we ni a video we gun me. Unwe egwele ewe, okpia no teme no mwese, eki. Igege gun. Uzua. Are you crazy? Are you crazy? Or you look me like the kind of man wey be say, man, you fit dey follow, dey do. If una dey do saga, una dey do na saga. As you just carry that video, say, ah, Mommy Jore, ah, na okpia no we no do bie ni o. O wa, okpia no we ni Jore do bie ni o. You understand? You go talk something reasonable. Now be say you go dey insult me for the video, you dey craze. Iyore get toto. To start with, toto wey Iyore get, toto wey Iyore get. Na me go restore am. Imi ada, uwe ni me ke yin uwe ni, ike yin uwe, ya restore e. Mo ga degberi virgin Iyore. Itama we bo wa, o social media na ta na. Mo degberi virgin Iyore, ya degberi virgin, ya degbe, ya restore e. Wa ma na restore wa. Wa e restore ko de. Wa e na ya restore wa e. Nugbe o agbon. Nugbe o. Awun yan eledi, awun yan eledi, yan eledi, yan eledi nini mi. Nugbe o. Nugbe o agbon. Eh? Awun yan eledi Juliet, nugbe o, kenu ke Julie re ma. U Julie la imi. Eh? Ekia be si ememi a. Ekia no be bugbe be gbe. O be si e. Ero ni ma son. Ekia be si ememi a. Prick dey cause madness. Bro, good morning, sir. Good morning, bro. Good morning. Good morning, my brother. How's the level in Sinyama? Everywhere good. Now this idiot. No, man, I mean, this woman life don tire am now. Leave am, Epa, leave am. Leave am. Epa, you get wetin I wan reason with you. And I fit write it for DM, na some private stuff. I fit write it for DM, bros. Why not? If you write me for DM, come, you write me with your real account. All right, sir, no problem. No problem. I just want. All right, sir. All right, senior man. All right, no problem. Make I drop. All right. Or if you want collect my number, I fit give you my WhatsApp number if you need my number. I don't know how una take dey come up o. Me, I don't know how una take dey come up. Me, I no dey send me request, I just come up, pa. I don't know how una take dey do am. Egbe wa mi we me. All na that is when I, all na that is when I, you understand? So I don't know whether na TikTok dey do am by itself. So, Mommy Jore no send you. So I no understand. I no know wetin you dey talk. I no know wetin you dey talk. Send your request, come talk am. Mommy Jore no do wetin. Mommy Jore no do wetin. See, una feel say good morning, good morning. Una feel say na joke I dey o. Many of una fit all feel say na joke na I dey joke o. I no dey joke o. I no be that kind person wey dey use those kind word, those kind dangerous word, take dey joke with person o. Shey una dey get? I no dey use am joke. Since when I take talk this word, why Iyore never come out? E think say if na another person na dey talk to am like that, Iyore for don, he and his followers, they for don deal with am. If na lie, they for don deal with that person. No be say na by mouth. I must tell una for free. Akpawe Eorita. Ijore ade odi with him oge amenegeme. The problem wey she get be say she dey intimidate, she dey look down on me, dey say, "Ah, why come be say na me?" Na that be the problem. So why come be say na me? Eh? Or she go think say, e go say, "Ah, this one wey only come abroad yesterday, so now wan come impregnate me. This one wey only," no. Man purpose, God dispose, expose. Man purpose, God expose. You understand? So she fit dey love another person. E go dey love another person. Now person wey God say na you go go born for, na you go go born for. If you no be that person, you no get you want to sleep with people reach. You fit go do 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 do, you go damage your body. You go do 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 do, you come damage your body. E dey come to that extent. But if you say yes, you know nothing, doctor not take anything more for inside your body. The way God take create na so your body still dey. My dear, solution you dey dey. Even if say doctor take anything more for your body, once she believe, the problem wey e get be say you believe wey jaja. You really believe say Samudiame go fit run am? No be me wan run am, na Oluwa. No be me. Oluwa go only use me. Na Oluwa na still give me before. Na still use me before. Sleep with my first wife. You understand? Na Oluwa na first still use me before. Sleep with my first wife. My first wife come still carry belle. E come still born. The same Oluwa na go still use me again. Still sleep with am. She go still carry her belle. She go still born. But if she say no, say Atoto na gold, the way this girl talk am say Ijore dey find king, e dey find, because na this girl mouth na me dey hear am now say Ijore dey find governor, president. Na you this girl mouth, na hear am wey she dey talk am just now. Abi make I play again. Una hear am wey she dey talk am just now. No be me talk am. Na this girl na talk am. He say Ijore dey find governor. He say Ijore tie spec. He say Ijore spec na governor, president, vice president, vice governor. Na Ijore dey find. And those people wey she talk say Ijore dey find now, those people, they don't know whether Ijore dey exist. They don't even know whether Ijore dey exist. Just like the way me myself sit today. Before, me myself no know whether Ijore dey exist. I don spend almost 15 years, abi 16 years for the abroad side. I no know whether Ijore dey exist. I no know whether e dey exist. Not until I see the revelation wey God show me. That is the truth. It's the truth. So, e get anything o, e no get anything, that one no be my fucking business. My business, wetin concern me, I will be the last person to call her mommy in her platform, whether na her platform or anywhere. I will be the last person to call her mommy because she's my heart. Oriome, you know. She's my heart. She no be my mommy. She's my heart. Oriome, you understand? So I don't know. For heaven, come help human being. Osalobua Kodukun dey. Even Osalobua tell mama anything. I don't question God. This word wey I want to tell una now, make you say, "Baba, you are nice." This word wey I want to tell una now, make I still tell una now. Na me, Osamudiame, na I question God. I come tell God say, when you dey come, when you wan come this world, na me still question God. Na God tell me say he no dey come this life, this world. God no dey come. God tell me say, he said, he say if he need me now, like for instance now, say he need me, say he wan call me now, say, "Samudiame, come meet me." He go call me. He go call me subito. As he call me, I no get mouth to take say I no dey come. I no get anything to take say I no go answer the call wey God call me. Shey you understand? Na so e still be to you wey dey look me so. If God wan call you now, he no go give you, he no go first tell you say, "Na tomorrow I wan call you, na next tomorrow I wan call you." He no go tell you. Na we go go dey meet am, no be him go come meet us. So that is why he tell me say, "Go spread my word, tell my children say For those of them wey believe you, wey dey believe wetin you dey talk, you no go disappoint them. Tell them say I no dey come this life. Na me go call you, na me create all of una come. Na me go still take una one by one. Na wetin God tell me be that. So if any pastor now dey tell me say God is coming very soon, God is coming very soon, I go slap that pastor. Whether you be pastor, you be bishop, you be reverend, you be deaconess, anything wey you be, you come preach am for me. Say you open this Bible now, you open Revelation from Genesis to Revelation now. You come open this Bible from Genesis to Revelation. You open am, you come tell me say God say in dey come tell me where God for say in dey come this world again. Come tell me. Come tell me where the write am put for here. Say God say in dey come this world again. Any pastor, make una no let pastor deceive una. Make una no let bishop deceive una. Make una no let reverend father deceive una. God no dey come this world though. He no dey come. I am telling you what I ask, what I know, what I ask my heavenly Father that created me into this world. I ask him. Na me ask am. Say, God, when are you coming to this world? He told me, say, my son, he told me, I don see Jesus with my two eye. But if I tell you, you no go believe. You no go believe. I don see Jesus Christ, the true Son of God, with my two naked eye. If I never see Jesus, make I pray one prayer. Now this one na the word of God. If I never see Jesus Christ, since they born me come this world, if I never see am for up, if I never, Oga. Eh? Anything wey I come find for my life, make I no see am. Make I lose wetin I Oga. Eti ni me yo, eti ni me yo. Irun iná náà. Ẹ̀rùn ọ̀kẹ́ náà tí ènìwẹ̀ ènìwẹ̀ mékè ní fún mékè náà sùn wẹ̀gbẹ́. Wíwẹ̀ bá tẹ̀ bọ̀ náà. Ẹ o, dàmíọ́, dàmíọ́, ẹ̀mẹ̀ gùn ayé, oyè gùn à, ó kà wọ́n mẹ́tẹ̀ gbọ́ ẹ̀ nẹ̀, ó kà wọ́n bẹ́ẹ̀ ni gùn àbánà. Ó wẹ̀, ó wẹ̀. Àmì ni a tẹ̀ nọ̀ wẹ̀, ni a tẹ̀ nọ̀ wẹ̀, àwọn sẹ́yìn. Ìsìnkú nà mẹ̀ yé a tẹ̀ zẹ́gẹ̀ nọ̀ wọ̀ta. Ènìwẹ̀ wẹ̀ picture Juliet, báwo wẹ̀ bẹ̀ di ọ̀nà àbáyé rẹ̀ à? Were mana me. Ebe dasun na dasun age na. Ose be de picture. O dasun age, oh, okay, o dasun age, o ma gift, o ma power tap, what when you do Oh, ya gift we go re we ni no water, do ko va we he ni. We ka gift ne ni, ka gift ne, gift ne. Oh, ya gift we. We wa so ne, wa so. Ne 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 wa ti e ba. Wa ti e ba. Juliet ka we de tu we be ba yo. Juliet ya ti e. Juliet wa wa lu wa lu wa le ni wa. Wa le ni wa Juliet. Wa le ni wa o. Wa de ba wa. Ogun wa gbo o Juliet. Èmi náà jẹ́ wa. Wow, wow. La o ìmọ̀ ẹ̀bọ̀ gbẹ̀rù dìbì ẹ̀, irú dìbì ẹ̀ jà lóko ẹ̀. Ọmọ ẹ̀ mọ̀. Ọmọ ẹ̀ mọ̀ la o, irú dìbì ẹ̀ jà. Ọmọ ẹ̀ mọ̀ náà ọ̀nà gbalama. Ọmọ ẹ̀ mọ̀ náà gbalama. La o, jalè kú ìbì ẹ̀, ẹ̀ dìbì ẹ̀ mọ̀ mi ọmọ náà ẹ̀ mọ̀ dì. Give me now. Give me now. Ọ̀ṣẹ̀ bọ̀ ló ń yà wẹ̀. Juliet, wọ́n ti tiẹ̀ bọ̀ ló ní dín ọ̀wẹ̀ ẹ̀ mọ̀. E video ni hu, e video ni hu, ìwé ni yore do bi oyin mẹ. No do bi ọmọ na mẹ mẹ. Oh, e video ni hu. You understand the menania, which is the truth. Which is Owe. Iya mo ebo ko na mo ebo gbe wo he be do ri yo wa. Iya mo ebo gbe, da mo ebo gbe. Gbo ba mi ga ti mo ebo gbe ga ti, iya mo ebo gbe. Ima mi, ima mi, da mo ebo gbe. Da mo ebo gbe, iya mo ebo gbe jore. Iya mo ebo gbe wa be ge social media. Ima be ge mi ro pa, ime ka mu gbe na mi ma me. Yo pa ita we zozo keke be, keke wa ti e ge, wa ti e ma na ge. Ima na ge, wa ti e ge. Owo ma mo ma, owo ma mo ma ni ya hian. Mo ebo gbe. We wa like mi ne no, we wa like mi no ri ara na, mi no ri ara doloji. Iya ma mo ebo gbe, my brother o. Iya ma mo ebo gbe. Ona we ma te nu yo wa, e Juliet no ri ma na. Ebo, ebo, ati ebo, ati ebo. Avi ebo la di ati ebo. Ati ebo. Ama, edere, okpe ani no ya swe ni e ju we. Ni ope ya ma ti ebo ni na. Ah, ba agbon ya, agbon ya, awon no ogiri abo wa. Awon Ọmọ nọgi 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 nọmọ ọ̀nà ìwọ́de ẹ̀ ẹ̀ yẹn àti ẹ̀bọ̀ náà. Bẹ̀rẹ̀ yẹn yóò rè é ọ̀rẹ́ ọ̀rẹ́ mú ẹ̀wò yá sa. Bọ́yá mú ẹ̀wò rí ayẹ, dẹ̀wò náà mú rí ayẹ, bọ́yá mú ẹ̀wò wá rí ayẹ, yọ̀nsí yọ̀nsí pé kọ́tìsì ìwà gbé à. Okwe Curtis ni ana gbele gbe ana yo se a. Okwala dia we yo se na. Yo mi yo se na iro wodo. Kidnapping, iyo do se ko kidnapping iwa gbe a. Wa se wo ni aye, wa wa si a, wa wa si aye me, wa si aye me. Okan no ga ogun oba yari, ogun oba, ogun oba yari e. Wala, me like ogun oba, you love ogun oba. Ma be janu gwe, ma be janu gwe, ma wa be gbe ma ya ya. Yo ni ogun oba we, ogun oba me ma be kin. Wa be kin me ba ene, wa be kin me ba ogun oba. Ogun oba me be kin. Wa ri, wa ri, we mo to ogun oba ri, a gwe suwa, wa gwe suwa, ogun oba we na. We be kin me ba ene, we se, we be, we. Me teach we, e mo oba, e mo obe do no te we ogun oba. So wa gwa me wa se gbe na wa. Uma ewe mi ne, uma ewe mi yo ma one ya te we ogun oba. So wa se gbe na, wa se gbe. Emi yo ma, a ze. De gelegele wo saba hama ewe eyore we owo hanu. O saba no lunu we se. One ni bege wo. Emi ne ni ase Osanobua ogbe ogbe mi jare. Yes. We baba. Ogbe mi jare. Benu we tara ni awe be mu egbe no aya. No aya gbina ni yore no make na mi ewe imi ya ne ni a uda ni ya da mi be. Digbana ni agbina obege obege e ma gift na ni awe ma gift onu uwe wa ye uwe wa re. Ni be na re na we na gift we na wa ma re wa na. Uwe wa re. Since we na platform we na we go we we na. We we wa re do ta lo. Tete ni we ata e video na afin ba won we. Wa worry. Wa gbon he on. We na we we wa ta na ya te Iyore one of Paris husband. Abeg, unmute yourself, make you talk to us. Abeg, you wey join us now, unmute yourself, make you talk to me, abeg. Yeah, no be, or may I drop you? Hello? Yeah, brother. How far na, Baba? Hello. Hello, we dey hear you. I greet you, brother. What's up now? How your side? We thank God. I greet you, my brother. My sister, my sister, lovely husband. I dey hear you, I dey hear you, brother. We support you. You understand? We support you, my brother. We still follow you go for the marriage. Still do things for there. Art, gather money, everything. Na man you be, my brother. Me magwali, me magwali, me magwali yo bo mo pa, magwali yo bo bo ma. Okay, okay, okay. Okay. For money, next year, not next year like this. Wa be beg wa we mu ye mo bo. Confirm, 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 confirm. Wa be beg we agwo ero bo. Aziga no too stupid. No zuo zuo. O ma na sa di me. No zuo, o zuo. Ọmọ no, ọmọ no sọ agbọn. Ọmọ no sọ ló gba gi agbọn. Elele anya mi nu ki elele. Elele tani yo tani yeke. Ima mi ya ya teni ni mi. O ma na sa. Prophet we wa be hin, we be beg ni so we beg Jesus. My brother, I am a seer. Ita ele edi na gwana. Ita ele ya wa we camera we bros, we camera we kuma ke wa o. Ni kama we nu. I will tell you what to do. I will tell you. Tell you. No be say shube mama fly. Na the prophet you be hin. Prophetess. My brother, my brother, me my honey, me my honey, me my honey, me my honey. You're a prophetess, you know. Prophetess, you know na. Prophet we be hin. You see am. Baba ma te gbe. Awe.